Bi Swêde em bora berdewam dikin temaşevanên me, me dîmenekî nû yê wêraniya gundên ciran yê girêdayî Swêdayê bi dest xistiye. Di vî dîmenê ha de hovîtiya çekdarên hikûmeta Sûriyê ya veguhêz carekî din hate belgekirin. Wekî ku di va wêneyan de jî xuya dike ku çiqasî wêraniyek li ser gund pêk anîne. Ev çekdarê han dema derbasî gund dibin, Ji bilî wêranî û şewtandinê gelek xelkên gund bi dehan ji xelkê gund kuştine. Piştî çend rojan dema ku derbas dibin bi çekên herî giran derbas dibin, tevî ku xelkê vê gundî ber xwe jî dane, lê ji ber ku çekên giran bûn karibûn derbasî gund bibin. Piştî çend rojan ji wêraniyê carekî din xelkên gund dikevine nava parastinê û êrîşan pêk tînin. Ji bo wê jî van çekdaran ji gundê xwe derdixin û carekî din gundê xwe ji wan rêzgar dikin. Ev dîmenên wêraniya gundê Necran yê Swêdayê ye. Ev yekem cara ku ragihandin derbasî vî gundî dibe. Di heştê meha derbasbûyî de li vî gundî şerekî giran rû da ji ber ku hêzên hikûmeta veguhêz a li Sûriyê û çekdarên wê bi çekên herî pêşketî wekî balafirên bê mirov, moşek û çekên giran êrîşî gund kirin. Li vî gundî xelkê wê çeka xwe rakirin û li ber xwe dan ta ku ev hov derbas nebin. Lê ji ber hejmara wan a mezin û çekên pêşketî ew çekdar derbasî gund bûne. Sivîl kuştine, ravandine, mal û milkên xelkê dizîne û şewitandine. Piştî ku derbas bûne komên durzî xwe kom kirin û piştî êrîş êrîş gund kirin ta ku vegerînin bin kontrola xwe. Di êrîşê de ew çekdar ji gund reviyane û gund hate rêzgarkirin. Di vî şerî de tenê ji xelkên gund derdora 60 sivîl şehîd bûne û 40 kes jî windayîne. كله مفتوح. من الأضرار اللي تسببوا فيها. صارت الساعة 3 4 آخر ناس. Di roja şer de em yê herî dawî man li gund, ji ber ku çar zarokên min di şer de li ber xwe didin û nahêlin ku çete derbasî gund bibin. فل واترك نقول له لا فلش وبترك ولادي انا مش اغلى من ولادي صبي الصغير متصاوب والدمعة بي. Di saetê ber êvarî de kurê min yê herî biçûk di lingê xwe de birîndar bû. Li vir yekser me kurê xwe bir nexweşxaneya Şehbayê. Piştî nexweşxaneyê ji cihekî em diçin cihekî. دغري على مستوصف ريمي لا قدروا يوقفوا له النزيف رجعوا اخذوه على العمليات على مشفى شهبة. اسمي زياد غالب نصر مختار قرية. Navê min Ziyad Nesr e. Ez xwediyê firna nan û muxtarê gund im. Di hîjdê meha derbasbûyî de çekdar bi zorê û êrîşan hatin ketin vir. Li vir her tiştê heyî şewitandin. Her wiha erebeyek û du motorsiklêt yên firnê dizîn. وكل شيء مواد أولية بالمخبز وحرقوا قسم المخبز. بتاريخ 18/7 تعرضت قرية نجران. Hejdê meha borî çekdar û hêzên hikûmeta veguhêz li Sûriyê êrîşî gundê Necran kirin. Çekdarên hikûmetê di êrîşê de mûşek, balafirên bêmirov û çekên giran bi kar anîn. Ji ber vê gund çend rojan ket bin kontrola wan çekdaran. Di wan rojan de çekdaran gelek sivîl kuştin û gund bi giştî şewitandin û talan kirin. Hejmara şehîdên gund gihaşt 56 kesan. Lê piştî çar pênc rojan me bersiv da û çekdar jê derxist. تعرضت البلد للهجوم من الساعة 9 صباحا بدأ الهجوم باستخدام جميع أنواع الأسلحة كل يوم القرية بعد ال... Heta niha û her roj tevî agirbestê jî Ew çekdar ji herêmên xwe bi çekên giran êrîşî herêmê me dikin. إطلاق نار بسلاح 23 من بعيد من قرية قراصة.